Da·alni attamo mai dakode an·ching Isolni Gisik Rongtalgipani je experience-ko man·aha, uno an·ching barirorona gita maiko dake nangko an·ching knagen. Mai dakgipa kattarang Gisik Rongtalgipako duk on·a? An·ching basakobade mitam gualanirangko daka, jechi Gisik Rongtalgipa kimitatako man·a, ba jechi Gisik Rongtalgipa duk man·a. An·ching ua kattako da·alo minggittam jeko gualani, bebe ra·giparangni minggittam Gisik Rongtalgipani kosako dakgipa gualani gimin an·ching knae ra·gen. Uni ja·mano Isolo bi·gen. Da·alni topic-de ong·aha, bebe ra·giparangni minggittam gualani jean Gisik Rongtalgipani kosako daka. Ua minggittam gualaniko an·ching simsakode, na·a Gisik Rongtalgipao gape kusi ong·e, kusi ong·e, na·a jringjrotni janggio na·a napanggen. Sawa sawa Gisik Rongtalgipani bilo, Gisik Rongtalgipa baksa ua nangrimanio, jringjrotna dongna ska, a·gilsako janggi tanga dipet, bon·aona kingking dongna ska, dongna skgiparang jako changsa mesokna Gitelni bimingo. Pilakan. An·ching pilakan sikenga, je Gisik Rongtalgipako an·ching man·aha. Ia Gisik Rongtalgipa baksa mai dake an·ching name choligen. Mai dake an·ching ia Gisik Rongtalgipako maming dakeba an·ching guale maiba dake mo duk on·jawa. Uni gimin aganna re·angode, English-chi aganode, the three sins against the Holy Spirit. Three sins against the Holy Spirit-ko an·ching nigen da·al attamo. Minggittam pap, ba minggittam gualani, Gisik Rongtalgipani kosako bebe ra·giparang basakobade guale dakman·a. Haida iano asonggiparangni gisepoba, an·chingba saobarang ia gualaniko dake da·alo asongenga, indiba Gitelni kemani donga. Uni gimin da·alo an·ching name knagen, iako an·ching simsakna man·ode. Hai gimin aganna, iako an·ching simsakna man·ode. Da·o changsa, iako an·ching simsakna man·ode. Nambatgen. Mo Isol namama nambata? Isol namama nambata? Nambata. Mo? Oe, Don Moen ua gitko sea mo, God is good all the time. Uni gimin chinga chingni fellowship-o basakobade aganronga. Iakode saoba seaha nama an·ching respect ka·a. Indiba name chanchinibo, is God good or is God better or is God excellent? Maiko chanchia, God is excellent. Pangnama? Yes, why not? Always excellent. God is always excellent. Jesus is always excellent. Holy Spirit is always excellent. Angels, they are always excellent. Uni gimin an·chingba, pangnan an·ching perfect ong·na man·jawa. Let us strive for excellence. Amen. An·chingde chu·sokgiparang ong·janaba gnang, indiba nambatgipa ong·nade man·gen. Amen. An·ching excellent ong·na man·gen. An·chingni jotton ka·achi, an·chingna inditan Isol on·a gnang. Iarangchi an·ching excellent ong·na man·gen. Uni gimin, Gisik Rongtalgipa baksa re·ruraanio, sawa excellent ong·gen? Aro mai dakode excellent ong·gen? Ia minggittamko simsakode, an·ching excellently Gisik Rongtalgipa baksa re·ruraana man·gen, Jisuna namnikani, Jisuna excellent rasongko, nambatgipa rasongko na·a ra·bana man·gen. Uni gimin da·al attamo an·ching ia minggittam gualani, Gisik Rongtalgipani kosako dakgipa minggittam gualaniko Bible-oniko an·ching skie ra·na. Skanggipa gualanide Gisik Rongtalgipako kimitatani. Gisik Rongtalgipako kimitatani. Quenching the Holy Spirit. Quenching the Holy Spirit. An·ching iako niatode, 1-gipa Tesalonikarangna, 1 Thessalonians chapter 5, verse 19. Bilongen kan·dika pod. Very, very short verse. A·chikode minggnisan katta donga. 1-gipa Tesalonikarangna Paulni chitti, odhai 5 pod 19. 1-gipa Tesalonikarangna Paulni chitti, odhai 5 pod 19. Iano minggni kattasan donga. Aro iako ge·sa pod ine rim·enga. Uara ong·aha capital G-ko seemingba gisikko kimitatnabe. Do not quench the Holy Spirit. Je wa·alkona man·engachim, je wa·a ching·chaoenga, Isolna, Jisuna, bilongen ua passion, bilongen ua skani, ua okkriani, ua ringnaskani, Jisuna maibako dakna, indakgipa nang·ni ning·aoni ua chibimarang nakataniko, ua wa·al nakataniko, ua ching·aniko, Baibelo aganenga, ia Gisik Rongtalgipani wa·al, je wa·alchi nang·ko Jisu baptize ka·ataha. Maina Johan, gisik pilani gimin chio baptize ka·atachim. An·chingba mondolio Jisuko bebe ra·e chio baptize ong·a. Kristoni bimango an·ching bak man·pajok. Indiba jensalo na·a aro anga Jisuoniko bi·aha, angnaba Gisik Rongtalgipani napolaniko nanga, Gisik Rongtalgipa o, angkoba napolatbo, maidakode angaba bilko man·gen, namgipa, bilakgipa, bebe ra·gipa ong·na man·gen. Jensalo na bi·achim, un salon, ua somoio, ua wa·alchi, Gisik Rongtalgipa aro wa·alchi, nang·ko aro angko baptize ka·ataha. Na baptize ka·aniko man·kuja ong·ode da·al attamoba chol dongenga. Ia nambegipa programo Isolni Gisik an·tangan dongenga. Jisu an·tangan donga. Aro ua sikenga, sawana anga on·na man·gen, sawako anga napolatna man·gen, sawa bebe ra·e angona re·bagen. Jedaka ma·malniba ong·china, jedaka mondolini ong·china, jedaka nokdangoni ong·china, indiba jean okkrienga, Gitel unan on·gen. Aro sninggiparangba, uarangba okkrie sengahachim, bebe ra·e sengahachim. Uni gimin da·al gita daka salo, Pentecost, da·alde Pentecost ong·enga, a·gilsak gimik manienga. Da·al gita pringo, Jisu Apaoniko bi·e, ua Gisik Rongtalgipako watataha. Aro Gisik Rongtalgipa re·baon, uamang gipin gipin ku·rangko aganna a·bachengaha. They spoke in other tongues. Aro uachin manderang aiao manpile sing·aha. Aro sing·ani ja·mano Pitor wa·al gnang, Gisik Rongtalgipani wa·al gnang ua aganprakaha. Aro jensalo ua aganprakaha, knagiparangni ka·tongrang mataha, buaha. Aro uamang grape sing·aha, "Indide mai dakbo chingara? Maiko dakgen?" ine sing·aha. Unon Pitor agana, "Na·simang papko watna gita gisik pil·bo, aro Jisuni bimingo napolbo, Jisuko ra·chakbo, aro napolbo. Uno na·simang chinga jeko man·aha, na·simangba uakon man·gen." Aro beben bebe, ua skanggipa ua Pentecostni salon, 3000 mande, ua wa·alchi skiani gimin, Gisik Rongtalgipani bilo aganprakani gimin, 3000 mande, Jisuni bimingo napolaniko man·e, chapataniko man·aha. Aro mondoli unon a·bachengaha. Mondolini ma·gipa sawa? Mondolini ma·gipa Gisik Rongtalgipa, Gisik Rongtalgipaonisa ia mondoli a·bachengaha. Aro indaken bariroroaha. Gisik Rongtalgipani wa·al pipraha. Bang·a challenge-rang sokbade sokbaha. Persecution-rang a·rikani sokbaoba, baditan a·rikani sokba, inditan Christian bebe ra·ani ba bebe ra·giparang aro bariaha. Uni gimin ia wa·al, ua somoio saoba ua wa·alko kimitatode, da·alo an·ching A·chikrangba Jisuko man·jawachim. Da·alo ia program ong·jawachim. Da·alo an·chingni India-na development re·bajawachim. Da·alo maming patianiko an·ching man·jawachim. Indiba, ia Gisik Rongtalgipani wa·al, saoba ia wa·alko kimitatjajok. Name knabo. Saoba saksa ia wa·alko kimitatjani gimin, da·alo na·a aro anga iano asongna man·enga. Praise the Lord. Da·alo ianoba sawa donga, Gitel nienga, jean ia wa·alko kimitatjawa, A·chikrangni gisepo sawa ia wa·alko kimitatjawa. Gitel nienga. Aro nang·ni kimitatjani gimin, ia Gisik Rongtalgipani wa·al, manderangko, janggirangko jokatna gita ia wa·al pipragen. Aro bang·a janggirang Isolni songnokona napgen. Garo Hills-ni future, nang·o aro angon. Aro mai dakgipa future, na·a aro anga ia wa·alko ra·bitna man·ode, ia wa·alko kimitatjaode, an·chingni Garo Hills patianiko man·gen. Amen. Anga maini gimin Garo Hills-ni gimin aganenga, anga Assam-ni mandesa. Indiba maini gimin Garo Hills-ko aganenga? Oe, angaba ka·sa, angaba A·chik jat ong·a. Assamo dal·a, A·chikko man·ja. Indiba Garo Hills-o re·bae, re·bae A·chikko skiaha. Aro da·alo na·simangni mikkango ua wa·alni gimin aganenga. Uni gimin ia wa·alko gimitatnabe ine Jisu Sadhu Paulchi, ia mondoli, Sadhu Paulni skanggipa tarigipa mondoli, Tesalonika mondoli. Aro ia mondoli, jean Sadhu Paulna bilongen katchaani ong·a. Aro Sadhu Paul aganenga, na·simang angna katchaani ong·a, na·simango donggipa wa·alko, Gisik Rongtalgipani wa·alko gimitatnabe. Iako simsakaibo. Angni nono jojongmang, jerangan ia camp-ona re·baaha. Na·simang jeko on·titi somoi skie ra·aha, chuongja. Indiba jeko na·simang man·rikaha, chonbegipa chakki gita ong·oba, iakona rakkibo, iakona dal·atbo. Ia chonbegipa chakkiko ra·e Jisuona re·babo, Jisu, angni wa·al chona. Jisu nang·ni wa·alko pu ine sikpoe gimitatjawa. Nang·ni chongipa wa·alko Jisu dal·atna man·gen. Praise the Lord. An·ching gitba ring·a, angni chakki chongipa anga teng·atgen. Gisik Rongtalgipani wa·al, iako teng·atbo aro bariatbo. Maidake bariatgen ia wa·alko? Maidake ching·chawatgen? Sadhu Paul Timothiko agana, Timothy, angni jak dondapachi na·a je man·aniko, on·aniko na·a man·achim, uako na·a gimitatnabe, uako ching·chawatbo. Flame to fire, the gift you received by the laying of my hands. Angni jak dondapachi je man·aniko na·a man·ahachim, Gisik Rongtalgipani bilko na·a man·ahachim, uko na·a gimitatnabe, uko na·a ching·chawatbo, flame to fire. Nang·na aro angna challenge sokbagen ia wa·alko gimitatna. Haida knalona re·angon, saobarang nang·ni ia wa·alko gimitatna jotton ka·gen. Saobarang iako bebe ra·nabe, iako indaknabe, iako indaknabe, ian tol·gipasa, ian indakgipasa. Nang·ko knalan gimitatna jotton ka·gen. Maina Setan kusi ong·ja Isolni wa·alna. Indiba jean ia wa·alko gimitatjawa, jean ia wa·alko ching·chawatgen, jean salona sriksrik re·ange, nang·ni do·gako kete, na·a Isolo bi·gen. O, ua wa·al dal·bagen, ua wa·al baribagen. Jean salona Isolni kattako na·a bimchipe poraigen, nang·ni wa·al baribagen. Jean salona saobana bi·achi na·a saobana Jisuni nama kattako aganna re·anggen, nang·ni wa·al barigen. Gimik agana wa·al barigen. Iakosa Jisu am·enga, wa·alko bariatna. Uni gimin ia gualaniko an·ching dakjana. Amen. Ia gualaniko dakjana. Angaba dakna sikja. Indiba maiba dake dakgualoba an·chingna chol donga. Mai chol? Gitelo kema bi·bo aro Gitelko aganbo. Gitel ia wa·alko bariatbo. Jedake Timothiko Sadhu Paul aganenga. Gnigipa Timothi odhai 1 pod 6. 2 Timothy chapter 1 verse 6. Uno agana flame to fire. Ua wa·alko ching·chawatbo. Uni gimin, angni ka·sara ripengrang, dilgiparang, pamongrang, aro iano bang·a charismatic mondolini manderangba donga. Angade Baptist-nisa. Indiba charismatic-na skina gita re·baa gita ong·enga mo. Na·simangna agana. Ia wa·alko gimitatnabe. Sawa uia? Da·ode non-charismatic mondolirang da·ode bilongen revival ong·baenga. Isolni Gisik Rongtalgipa, Lutheran Church, Orthodox Church-ona uarango kam ka·na a·bachengenga. Gisik Rongtalgipa, CNI Church, Church of North India, uarango kam ka·na a·bachengenga. Anglican Church-o kam ka·na a·bachengenga. Chini Baptist Church-o aro ong·enga. Chini Adinggre Baptist Church Guwahati-o re·bae nibo. Isolni Gisikna maidake oa, maidake Isolni Gisik kam ka·a. Karbi Anglongchi re·ange nibo, angni Achiram biap, uchi re·ange nibo, Isolo bi·naba kenpila, na·simangna kakketko aganenga. Indake chadamberang, ma·aparang, pamongrang, indake Isolni Gisikna, badia ma·malni Baptist, bilongen Isolni Gisikna bilongen ska. Angni bababa Baptist Reverend, biani skangonin Isolni Gisikna bilongen skani donga. Uni gimin biko Nagalandni manderang re·bae, Nagaland Baptist Church-ni manderang re·bae agana, "O Reverend Marak, nang·ni somoiona revival-ko nikjanaba gnang. Indiba Isol nang·ni depanteni somoi ong·gen." Uni gimin ang baba angko aganronga, "Gibson, Isolni Gisik Rongtalgipa kam ka·o, an·tangko putani daknabe, an·tangko dal·e ra·nabe." Maina chinga bi·aha. Baptist pamongrang bi·aha revival re·bana gita. Aro re·baha, Assamode re·baha. A·chik a·songo bangki dongkua gita chacha. Indiba Isolko mitelna, ia wa·alko ka·sapae, ia wa·alko kimitatnabe. Chang pilne pil an·tangna agane on·bo, ia wa·alko kimitatnabe. Je wa·alko on·na man·aha, iako kimitatnabe, man·ode bariatbo. Isol nang·ko jakkalgen. Ge·sa youth camp-o indake chadamberang re·baachim. Mikka hoa da·o gita chacha. Da·ona bate mikka hoa. Aro Gisik Rongtalgipani gimin skina on·jok. Aro angaba skiaha. Ge·sa mangmang session Gisik Rongtalgipana skion ia chadamberangni janggirang dingtangaijok. Uamang grapik gisik pil·aha. Aro attamo jensalo open session ong·aha, uamang worship lead ka·na a·bachengjok. Somoi 5 bajini, 4 bajini uamang re·bae worship ka·na a·bachenga. Isolna Jisuna indakpile ka·saa. Ge·sa session, ganta 1-ni session, Gisik Rongtalgipa dangtapjok, aro uamang Jisuna ka·saa re·baijok. Aro worship jensalo ong·aha, chingaba are ganta 1 dongkuenga, indiba chingaba re·bajok. Aro ua somoi jensalo uamang Isolko olakkiaha, Isolni glory rasong ga·akdapjok. Aro ia chadamberang ja·sku dipanaha. Aro ia chadamberang inditan awek awekko uamang ja·sku dipane Isolko olakkiaha. Aro Isolni Gisik Rongtalgipa, dilgiparang, jeran worship lead ka·engachim uamangko dangdikaha. Aro gimikan stage-o gitiltokjok. Last-e drummer aro guitarist-an uamangsa worship-ko ka·enga. Isolko mitela. Aro ua program-ni ja·mano, bon·ani session-o, uamang testimony-ko on·aha. Aro on·ani gisepo saksa pante re·bae agana. Biade on·titi janggilba indaka mo, humpback indake daka. Mande kan·dika. Aro bia re·bae agana, angade drug addict. Angade bilongen namgijagipa mande. Angade ia program-onaba, angni pocket-o matches, aro angni pocket-o bilongen cigarette-rang dongachim ine agana. Da·alo, angni pocket-o dingtang bostusajok ine agana. Gimikan nienga mai bostu donga bini pocket-o. Uno bini pocket-niko matches-ko bikotaha. Chingana, oh, apsan iade. Bia agana dingtangaha. Indiba matches-ko bikotaha. Aro agana iade apsan dongkuenga. Matches-de apsan dongkuenga. Da·ode gnigipa pocket-o mai donga? Bia ua pocket-niko candle-ko bikotaha. Aro agana, ia candle angna chin ong·a, symbol ong·a. Anga Jisuna Gisik Rongtalgipani wa·alko teng·ate dongen. Praise the Lord. Wow. Iasa. Isolko mitela. Indakgipa chadamberangna. An·ching A·chikrangni gisepo basako nakaten gipa chadamberang dongenga. Isolni rasongna. Ge·sa program-na angko okama. Darangba bebe ra·giparang ong·ja, indakgipa non-Christian biapo pre-Christmas ka·na gita okama. Angaba re·angjok pringon. Aro uno ua pante jerang organize ka·engachim youth-rang, uarangni leader, bia angna cha·na on·aha. Do·o be·en song·a, aro agana, Gibson dada, nang·na do·o be·en songsoa, cha·bo ina. Angaba kusi ong·e cha·enga. Uni ja·mano cha·mitingo aganaha, Gibson dada, angade angni bike-ko palaha. Gital bike. Agana bia angni bike-ko anga palaha. Agana, are nang·ni bike-de gitalchim? Agana, oe gitalchim, indiba palaha. Maina palaha? Agana ia program-na pala. Mondoli tangka on·ja. Uni gimin chinga ripengrangan angade bike-ko paljok, aro saobade bini tangka on·titi chimonga dongachim, uchin ia program-ko chinga dakatenga. Aiao, be·enrangan napangjajok. Bini iako aganon mo. Be·enan gitokoni napangjaha. Nian suk ong·jajok knae. Indiba Isolni ka·saa. Bini bike-ko bia angna baita palaha. Indita hajalna pala ine agana. Aro baita na program-na on·aha. Gimikkon on·a. 100%. Saoba an·tangni bike-ko pale program-na ka·genma? Nibo gipin jatrangko. Jisuna jensalo ka·saa, chu·gimik ka·saa. An·chingde an·tangni gariko, an·tangni bike-ko paljawa. Mo, indiba ia panteko nibo. Isol patiaha, ja·man ia pante pamong ong·aha. Aro da·ode mani mamang bini biaba ong·aha. Nama jikko man·jok. Bike ge·sa paloba. Isolni rasong. Ne? Panterang, nama jik man·ode bike palbo mo. Isol bina patijok. An·ching program matchotaha. Biko agana, "De John, nang·oniko anga maibako skie ra·jok. Na·a angko skigipani okaman, deba anga nang·oniko ge·sa skie ra·a." Angba angni purse-ko bikotaha. Badita tangka donga, gimikko bini jako ha·ani on·jok. "Gipsana nangja, ra·bo, anga nang·oniko skiaha. Angade angaigen mamung ong·ja, angni gario petrol gapa, ramao nangjawa, nang·ode ATM donga." Chu gimik bina on·e. Jane nogipa re·baa, nogipade uia, bia bike pale program-ko ka·atenga. Gimik tent-rangni khorsarangko, pandal-ni khorsarangko bia ka·a. Uni ja·mano nogipan agana, "Nono, nang dada da·alo bike-ko paloba, bang·a patianiko nang dada changsao man·gen." Nogipade grapaha da·nang. Ua wa·al jeko bia man·achim, ua wa·alko bia tangate dona. Ua wa·alko ching·ate dona. Ua wa·alko kimitatja. Bia program-ko ka·gen ine bia dariachim. Chu·sokataha. Aro bang·a janggirang Jisuni nama kattako knae Jisuko ra·chakaha. Aro ua biapo da·ode bang·a Rabharang donga, dingtang jatrang donga. Da·ode uno bang·a manderang Jisuona re·baenga. Arikanikoba man·enga, indiba Jisuona re·baenga. Nibo, saksa panteni wa·alko kimitatjani gimin. Da·al ua wa·al, ua sambao donggipa jatrang manderangko rimbaengjok. Angni ka·sara A·chik, jojong nonomang, ba chadamberang, ma·parang, ia wa·alko kimitatjana. Amen. Ia wa·alni gimin. Nang·o donggipa wa·al, hajal hajal wa·alko ching·atna man·gen. Ge·sa candle-san nanga, hajalni hajal candle-na ching·atna man·gen. Praise the Lord. Praise the Lord. Uni gimin skanggipa gualani, jensalo an·ching Gisik Rongtalgipani wa·alko kimitata. Iako kimitatnabe, ka·sapae ia wa·alko kimitatnabe. Gnigipa gualani. Kimitatoba kema donga, na·a ching·atna man·aigen. Iana jajrengnade. Ne an·ching gualaniko daka, mamung ong·ja, na·a indiba kimitatna joton ka·nabe. Mo iako ching·ate rakkibo. Gnigipa, the second sin against the Holy Spirit. Gnigipa gualani, Gisik Rongtalgipani kosako an·ching dakaniara ong·aha, grieving the Holy Spirit. Gisik Rongtalgipako jajrengatani. Gisik Rongtalgipa duk man·ani. Basakoba nang·ni kam, nang·ni chanchiani, nang·ni dakani, nang· baksa Gisik Rongtalgipa pangnan donga. Indiba nang·ni gimin bia basakobade duk man·a. Hai mona agana duk man·a. Sambao donggipani aganbo duk man·a. Ka·dinge duk man·a ine aganenga. Indiba beben duk man·a. Gisik Rongtalgipa grapa. Gisik Rongtalgipade me·chik gita chacha. Maina me·chik gita chacha, me·chikrang ka·saa, me·asana bate, bang·a somoio, gimikde ong·ja. Indiba, me·chikrang ka·sabata. Mo uni gimin Bible-oba agana serangko agana serang, an·tangtang jikna ka·sabo. Gipinni jikna ong·ja, an·tangtang jikna ka·sabo. Serangko ka·sana gita ge·ata. Jikrangkode ka·sana gita ge·atja maina, jikrangde automatic ka·saia. Segipa chu ringe chupike re·bae dokoba, an·tangni seni ba·rarangko su·srange on·kugen, mi bijak song·e on·kugen, aro ka·sakugen. Indiba segiparangde ka·sana changja bang·a somoio. Mitam segiparang gimikde ong·ja ne. Uni gimin segiparangko ka·sana gita ge·ata. Ne? Basakobade Gisik Rongtalgipa duk man·a. Na·a haida Gisik Rongtalgipako duk on·enga, nang·ni chanchiachi, nang·ni aganachi, nang·ni kattachi. Momaiba kattako na·a aganajok. Gisik Rongtalgipa bebe ra·ani kattako aganenga, aro na·a bebe ra·gija, ka·donggija kattako na·a aganenga. Gisik Rongtalgipa duk man·a. Gisik Rongtalgipa miracle-ni gimin aganenga, aro na·ade ong·jawa ine aganenga. Gisik Rongtalgipa duk man·a, bang·a kattarangna, aro nang·ni aro angni gualaniko dakanirangnaba Gisik Rongtalgipa duk man·a. Me·chik gita chacha. Me·chikrang duk man·ode grapaia. Ong·ama ong·ja? Grapaia. Me·asarang grapama grapja? Gimik me·asade grapja. Me·chikrangde duk man·ode grapataigenok. Oh. Mikchi ong·e chilke a·bokeba grapataigenok. Grapaba grapa, gongrakeba namaia grapa. Anga nikaha. Me·chikrang gongrake grapgen, gongrake namaia. Aiao Gisik Rongtalgipaba gongrake duk man·a, gongrake Gisik Rongtalgipako an·ching kusiba ong·atna man·a. Indiba me·asarang, mo, Grapna skoba grapgija dongna man·a. Mikchirangde nabaenga. Indiba grapjawa. Minokaigen mikchirangko mo. Me·asarangde changa. Mikchi ong·katba mikchiko minokaigen. Grapjawa. Mikchakode mikchio nakagen mo. Gisik Rongtalgipa, me·chikni bewal gita. Uni gimin jensalo Jisu ua ge·gittam gimani gimin skiengachim. Gimagipa mes, gimagipa suki, gimagipa depante. Maini gimin ge·gittam? Ge·sa interpretation-de, ge·sa uianide, ge·sa ma·siani ning·tuani kattade. Maina parables-o maiba ning·tua kattarang donga. Ua skanggipade, gimagipa mes, Jisuni bewalko aganenga. Mes nirikgipa, Jisuba agana anga kakketgipa, bebegipa mes nirikgipa. Gimagipa depante, Pagipaona re·bapilo Pagipa gipaksoa. Isol Jehovah, Father, God the Father. Uko display, ba uko portray ka·enga. Indiba ua gimagipa suki, ua me·chik, bilongen kenjok, bilongen jajrengjok, aro chakkiko so·aha, tochiko so·e, ete am·aha. Ia me·chik maini gimin gimagipa sukiko me·chik nanga? Suki, bede grapnaba uija, mikunaba changja. Biode janggian dongja. Indakgiparangkode ua me·chiksa am·e man·aha. Gisik Rongtalgipasa indakgipa janggirangko suki gita chacha janggi, gamchatede gamchata, indiba janggi dongja. Indakgipa gimagiparangko ra·banade Gisik Rongtalgipa nanga. Uni gimin Baibelo aganenga, je Gisik Rongtalgipachi nang·ko mohor su·jok, ua Gisik Rongtalgipako jajrengatnabe. Do not grieve the Holy Spirit, with which you have been sealed for the day of redemption. Janggi jokna gita Jisuni re·bapilo nang·ko rimdona gita, ua mohor, ua jakstem, uara mai? Gisik Rongtalgipa. Ephesusrangna odhai 4 pod 30. Ephesians chapter 4 verse 30. Ephesusrangna odhai 4 pod 30. Uni gimin ka·sapae Gisik Rongtalgipako duk on·nabe. Knaengama, changsatai aganna. Ka·sapae Gisik Rongtalgipako duk on·nabe. Hai sambao donggipako aganna. Gisik Rongtalgipako duk on·nabe. Gisik Rongtalgipako jajrengatnabe. Maina ia Gisik Rongtalgipa nang·na gimik patianiko ra·baenga. Janggi jokani gital atchitaiani a·bachenge, nang·ni Kristian janggi tanganio Baibelko ma·sina, nang· baksa sawa grape grape Isolo bi·a, nang·na sawa an·senganiko on·a, nang·ko sawa ma·ani okko dakaha, ia gimik Gisik Rongtalgipasa nang·ko ka·e re·baenga. Mondoliba sawani? Gisik Rongtalgipanisa. Mission kamba sawani? Gisik Rongtalgipanisa. Gimagipa janggiko rimbani sawa? Gisik Rongtalgipasa. Uni gimin Baibelo agana, ia Gisik Rongtalgipako jajrengatnabe. Maina nang·ni siani ja·manoba, jensalo ua singgako sigen, Baibelo sea gitade Romrangna odhai 8 pod 11. Romrangna odhai 8 pod 11-o aganenga. Je Gisik Jisu baksa dongachim, ua Gisik nang·o dongode, jensalo Jisu re·bagen, nang·ni sigimin be·eno ua janggiko on·gen. He will give life to your mortal bodies. Uni gimin ia Gisik Rongtalgipako an·ching chonmitjana. Ia Gisik Rongtalgipako jajrengatjana. Uni gimin number 1, do not quench the Holy Spirit. Kimitatnabe. Number 2, Gisik Rongtalgipako duk on·nabe, jajrengatnabe. Duk on·oba kema bi·e, pilena re·aibo. Duk ong·oba Gisik Rongtalgipa pile katchataina man·a. Indiba da·o ia minggittamgipa, the third mistake, the third sin, ia gualanide kema dongja. An·ching bang·an uia, name knabo. Gisik Rongtalgipako kimitato, nang·na kema dongkuenga. Gisik Rongtalgipako jajrengato, nang·na kema dongkuenga. Indiba, na·a saobako miknenge, na·a uia Gisik Rongtalgipan kam ka·enga. Indiba na·a ua mandeko nina sikja, ua mandeko na·a mitchia, aro uni gimin, Gisik Rongtalgipani kamko uieba, na·a Gisik Rongtalgipako na·a changpenge aganode, Gisik Rongtalgipako na·a chonnikode, ianide kema dongja. Serious ong·bo. Gisik Rongtalgipa baksade ua kamo bilongen serious ong·ani donga. Uni gimin Jisu Matini seanama katta odhai 12, pod 30-ni nina. Matini seama kattao odhai 12, Matthew chapter 12, verse 30-oni 32. Matthew 12:30 to 32. Matthew 12, Matini seama kattao odhai 12, pod 30-o aro 32-ona indake sea. Acha, 31-oni, ne, 31-oni anga aganna, 31-oni nina, Mati odhai 12 pod 31-oni. Uni gimin, Jisu aganenga, uni gimin, anga na·simangna agana, manderangni pilak paprang aro kal·staparangko watgen. Pilak paprangko watgen, pilak papko kema ka·gen, na kema bi·ode, gisik pil·ode, kema donga. Hai aganbo, kema donga. Kema man·aha. Indiba Jisu maiko aganenga ne? Indiba, aiao ia indibade namja mo. Na nitoa indiba, aiao mai jok. Na nama indiba, indiba contrast. Iano aganenga. Indiba Gisikko, capital G ne. Indiba Gisikko kal·stapaniko watjawa. Aro mandeni Depanteko changpenge agangipako watgen. Jisuko saba changpenge aganoba kema ong·kugen. Indiba Gisik Rongtalgipako changpenge agangipako a·gilsako ong·chong, atchiram nalsachi ong·chong watjawa. Bilongen dal·a katta. Darang sninggipa agana ong·ja iako, darang sagre re·bae agana ong·ja, Isolni saksa kamkam Depante, Gitel Jisu, uasa agana. Maina, jensalo Jisu kore gisikrangko a·dikatengachim. Jensalo Jisu sagiparangko an·sengatengachim. Jensalo to nonggimin, Gisik Rongtalgipachi to nonggimin Jisu miracles-rangko ka·engachim. Parisirang, dilgiparang, segrikgiparang, uamang Jisuko chonnikaha. Jisuko mitchiani gimin agana. O! Iade Isolni gisikchi ong·ja, diabolni gisikchisa. Iade Saitanni Belzebubni bilsisa ua ka·enga, inenba Jisuko chonnikaha. Jisuko chonnikjajok, Jisuni kamko chonnikengachim, Jisuni kamko chonnikjajok, Gisik Rongtalgipakosa chonnikjok. Ianade Jisuba bilongen serious. Na Jisuko chonnikoba, Jisuko na changpenge aganoba, aganako aganenga katta, ku·sikchisa ia papko ka·a. Ku·sikchi, name knabo. Gisik Rongtalgipani kosako ia gittamgipa pap na ku·sikchi ka·gen. Isolko mitelbo, jerang aganna man·ja. Buba ong·ode na ia papko ka·man·jawa. Indiba jerangan ku·sik donga, aro ku·sikchi ia papko saoba ka·gen. Aro dukni kattade, an·ching A·chikrango bang·bate ia papko ka·enga. Uni gimin da·alo na·simangni mikkango chadenge, na·simangko mol·mola. Ia gualaniko dakpanabe. Jisuko na chonnikoba na kema man·kugen. Isol Appako na chonnikoba kemako man·kugen. Jisuko na changpengoba, iano Jisuni gimin aganpraknabe inoba na kema man·kugen. Jisu dongani gimin anga iano re·bajawa inoba na kema man·kugen. Indiba Gisik Rongtalgipa ong·ja inode. Iade Gisik Rongtalgipani ong·jajok. Iade Gisik Rongtalgipa ong·ja. Gisik Rongtalgipani kamko Gisik Rongtalgipa ong·ja. Ianode Gisik Rongtalgipani kamko ong·na on·jawa. Changpenga. Ia changpenggipade kema dongja. Gibson agana ong·ja, Baibelo agana. Je Baibel skangoba apsan, da·oba apsan, hajal bilsi ja·manoba apsan, iano mangmangko dingtangatna darangba man·jawa. On·dapnaba man·jawa, aro ianiko ra·gatnaba man·jawa. Uni gimin angni ka·sara A·chik chadamberang, ma·parang, mondoli dilgiparang, jerangan knaenga da·alo, ia gualaniko dakpanabe. Gisik Rongtalgipani kosako ia minggittam papkosan dal·bate sea gnang. Ge·sade Gisik Rongtalgipako kimitatani. Oe na aro anga knal kimitatnaba gnang, sotnion wa·alko ching·atbojok. Na Gisik Rongtalgipako knal haitana duk on·naba gnang. Knal attamon kema bi·e Gisik Rongtalgipa baksa kusi ong·e janggi tangbojok. Indiba jean Gisik Rongtalgipako changpenge agangen, jean Gisik Rongtalgipako kal·stape agangen, ku·sikko, sreko jakkalgen, ua mandede kema dongja. Isolni rasong nanga agana, bang·a biapo anga nikbeaha. Je mondoli dilgiparang Isolni Gisik Rongtalgipako chonnike aganachim, Isolni Gisik Rongtalgipani kamko chonnikachim, champengachim, ua manderang sina skang skang, angkoba okamade okama Isolo bi·na gita. Oe anga bi·ade bi·a, on·titi salna an·senga. Indiba ja·mano ua manderang bilongen ong·sie sianga. Aro ua manderangni obosta, uamangni dedrang jikrangona, ba jik ong·ode uamangni segipa dedrangona namgija dake effect ong·a. Uni gimin an·ching simsakna. Iana simsakbatbo, aro iako manderangko u·iatbo, Gisik Rongtalgipakode champengna man·ja. Maina, Isol aro Jisu dingtang. Indiba Gisik Rongtalgipa bilongen dingtang. Gisik Rongtalgipaode maming ka·ani dongja. Gisik Rongtalgipade namgijako chanchina uija. Gisik Rongtalgipade nang·na maming namgijako dakjawa. Bebe namgipa, kakketgipa, bebegipa gisik, dakchakgipa gisiksa. Isolni patianiko ra·bagipa gisiksa. Isolni saoko ra·bagipa ong·ja. Jisusa sao on·a. Indiba Gisik Rongtalgipade sao on·ja. Na·simangba gnang Jisu bachi sao on·a. O, bol pangkoba bide sao on·a iamo. Jihudi, Pharisirangko sao on·a. Na·simang chipu ine agana, aiao. An·ching agane nibo saoba pamonko chipu inbo simai ong·gen. Mo, Jisu, oe, bide basakode bilongen raka. Uni gimin Jisu, basakode Jisu bilongen ka·o nanga. Ka·o nange maiba maibakoba agana. Mo, saoba Isolo bi·na re·bajok achaknajok bikode me·chikko. Achakrangna chingade on·ja. Oe Jisu bang·a somoion dakgiparang ong·a. Ne, Apa, biaba basakode ka·o nanga. Indiba Gisik Rongtalgipaode maming ka·ani dongja. Uni giminsa Gisik Rongtalgipani ge·sa symbol, emblem, paroa. Aro jerangan science poraia, biology poraia, zoology poraia, na·simang namen uia. Ia paro ma·mangnisan, only dove doesn't have gall. Je ka·tik, ua ka·tik bostu, ua ka·tik inggipa, ua ka·gipa paroaode dongja. Uni giminsa, Gisik Rongtalgipa paroani bimangko ra·e, Jisuni kosako re·baa. Aro uni gimin Apa aro Jisu bilongen possessive. Gisik Rongtalgipanade maming daknabe. Jedake saoba pante me·trana ka·saode, ua me·trako saoba re·bae dangtapode mai dakgen pante? Right? Ingen ba mo. Silent. Assamese-de mai mai agangen mo. An·chingni nogiparang, ba jikgipana, ba ka·sagipana, jedake an·ching possessive ong·a. Darangba uko dangtapna man·jawa, darangba uko namgija ka·na man·jawa. Apsan dake, Apa Isol aro Jisu, Gisik Rongtalgipana bilongen ka·saa, aro ka·saachi possessive ong·a. Maina jekon Apa ka·na sika, jekon Jisu dakgen, ua gimikko a·bachengaoni bon·ana aro bon·ani ja·manoba, Gisik Rongtalgipasa ua gimikko biasa direct ka·gen, biasa execute ka·gen. Uni gimin ia attamo, an·ching ia minggittam gualaniko an·ching da·alo skie ra·aha. Ia gualaniko an·ching simsakna man·ode, an·ching jajrengna gri, Gisik Rongtalgipao gape, Isolni kamko ka·na man·gen. Amen. Da·alo nokchi re·angmitimo, iako chanchi chanchi re·angbo. Ia minggittam mangmang gualaniko ka·jaode, na joka. Aro gualaniko ka·manoba, minggnikode na kema man·kugen. An·ching gualaniko dakgen, ba dakaia, indiba an·ching Gitelona re·bana. Ia attamoba, nang·ni mai daka gualanirang dongenggen, Gitelona re·babo. Iako agane Isolo bi·na, ge·sa youth camp-o re·ango, saksa me·chik bi·sa, ua re·bae aganengachim. Bere youth leader, ge·sa group-ni leader-chim, re·baenga, Brother Gibson, nang· baksa on·titi golpo dongachim, bi·na nangengachim, de re·babo sister. Wal 10 bajijok re·baha asongaha. Aro aganenga, anga bilsi 5 ong·mitingon, angnade Gisik Rongtalgipako Jisu on·ahachim. Bilsi 5-on angade prophecy ka·a. Bilsi 5-on angade healing-rangko ka·a. Manderangko an·sengata. Bilsi 5-onin angade gipin srerangko angade jakkalna man·baa. Indake anga poraie poraie dal·dae, angni mondolirangko bilongen mande ra·a. Angko uchi uchi ra·rura, manderangna Isolo bi·na. Aro angni bi·ode manderang an·sengaia. Isol angko bilongen jakkala. Angni ai baba angna bilongen kusi ong·a. Angni mondoli angna bilongen kusi ong·a. Agana, "Oh, Amikade bilongen gifted. Holy Spirit gifted," ine angko bilongen jakkala. Aro mandebarang angba bilongen suk ong·a, kusi ong·a. Indiba an·tangko anga onate donga ine agana. Indiba jensalo anga Shillongona poraina re·bajok, angni gimik ripengrangni uamangni boyfriend donga ine agana. Angaba uni gimin boyfriend man·na sikbejok. Aro boyfriend man·na sike angaba chingni samba jolni saksa panteko angaba ka·sana a·bachengjok. Anga uia, ua pante namja. Indiba angaba manderangna agana kracha, angade boyfriend dongjana. Gipin sing, "Nang·ni boyfriend dongama dongja?" "Dongja," ine. "Dongkuja da·ona kingking budu," ine. Jari, da·onaba boyfriend dongjama? Gimikan chonnikani gimin biaba boyfriend saksa ra·jok. Indiba ia boy namja. Friend de friend, indiba namgijagipa friend. Namgijagipa picture-rangko watgen, video-rangko watgen. Aro baskode rona re·anggen, ong·a ong·gija somoirango, attamrango rona re·anggenna. Ong·a ong·gija dangtapgen, biade suk ong·ja. Isolni gisik man·gipa saksa me·chik suk ong·jaenga. Aro indake Shillongo roe roe basakobade churangkoba kanaijokna bina. Aro indaken chu ringna a·bachengjok, boyfriend baksa, indaken party ka·na a·bachengjok, aro Shillongo, bia agana manderang Shillongo poraina namna gita re·baa, angade Shillongona re·bae namjajok, ine agana. Aro changsan ditan pekmiting somoio, ia me·asa, bini baksa, physical relation ka·jok. Aro jensalo bia mikselaha, an·tangko ditan mikchi nikjok. Aiao, ia mitchia kamko da·alde angko ka·jok, anga da·al ka·man·jok. Bilongen bia an·tangko mitchi nike, aoba an·tangko rongtale nikjaha. Duk man·e, bilsi 2 bilsi 3 giljarangchi re·jajok. Aro bilsi 2 bilsi 3 bia agana angni gift-rang gimajok. Gisik Rongtalgipa angko wate re·angjok. Sir, maina anga ia camp-o re·baade uijajok. Angko maini gimin leader-ba tarijok ande uijajok. Angkode Gisik Rongtalgipa watjok, angni gift-de gimajok. The Holy Spirit has left me and all my gifts are lost. Jensalo uko aganaha, angaba ka·dingsingmitaha. Bia agana, "Brother, why are you smiling?" Maina na·a ka·dinga? Anga, nang·ni aganade Bible baksa melijajok. Number 1, Holy Spirit has never left you. Gisik Rongtalgipa nang·ko maming saloba watja, da·oba watkuja. Mikron dal·aha. Angko watkujama? Na watja. Uni gimin na·a da·alo iano re·baaha. Nang·ko Holy Spirit rimbaha. Indiba angni gift-rangde angni gimajok. I have lost my gifts. Gifts of the Holy Spirit. Angni tongues-rang, angni prophecy-rang, angni healing-rang, angni vision nikani ia gimikan gimajok. Bilsi 3 ong·pilengjok. Mamingko experience ka·jaengjok. Anga, no, no. Da·oba dongenga. Da·oba dongenga. Ia gift gimikan dongenga. Ge·saba gimakuja. Holy Spirit is a good spirit. Nang·na gift on·e bia ra·angpilgen. What kind of good is he if he take away his gift? Mande namgija mandeba an·tangni gift-ko ra·pilja. Holy Spirit nang·na jekon maina ra·pilgen? Nang· baksan donga. Na·asa jakkaljaenga. Grapna a·bachengaha. Abu, abu chrike grapna a·bachengjok. Wal 10:30 bajipiljok. Manderang nienga, mai ka·enga uno. Angba kra·chaengjok mo. Mono saksaro anga uno. Manderang sabare niatenga ketki gita. Angba niatenga, anga safe, maming ka·ja. Ja·mano Isolo bi·na a·bachengon grapa, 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 grapa. Aro angchi bak nienba, "Jesus, Jesus," mikkang gitchakpile. "Jesus, Jesus," grapaha. Angba side ong·aha. Anga Jesus ong·ja. Bina Isolo bi·aha. Ja·mano agana, "Brother, thank you so much." Angni jako. "Thank you so much. Jisu angko nie ka·dingenga." Praise the Lord. Nang·ko watja, Holy Spirit watja. Gimik gift nang·o dongkuenga. De, ba jako dondape. Speak in tongues. Jekon na·a gift-ko on·achim. Isolo bi·ani gipin sreo bi·bo. Unon bi·na a·bachengjok. Aro Jisuni vision-ko nikaha. Aro matchote bia bilongen mitela. Thank you, brother. Da·osa anga uijok maina ia program-o re·baa. Basakode an·ching uija maina program-o re·baa mo. Bon·ani salosa uia. Bon·ani ja·manosa uia. Aro bia agana, "Aiao, mitela." De, nono. Da·ode mai dake na·a Ian, "Oh, brother, anga bia ka·genok." Bia ka·genok sawako? Angni boyfriend-ko. Khabardar. Boyfriend-ko bia ka·gen. Ia boyfriend tik ong·ja. Anga nang·ni boyfriend-ko respect ka·a. Indiba ia boyfriend nang·na ka·saja. Nang·na ka·sa chong·motode, ia kamko nang· baksa ka·jawachim. Nang·ko rongtalate dongenchim. Biao nang· kingking nang·ko namate silate rongtalate. Jedake Jisuba mondoliko rongtalate dona, indake nang·koba rongtalatgenchim. Indiba an·tangni be·enni sikaniko nang·ko jakkalaha. Ia me·asako na·a bia ka·nabe nang·ni janggi borbat ong·gen. Borbatko uiamo, nosto ong·gen. Aro uni ja·mano bia anga, chingade physical ong·man·jok. Physical ong·oba, Gitel da·alo kema ka·jok nang·ko. Unbaksa re·angnabejok. Na·a ia me·asako galna man·ode, Jisu nang·na nama me·asako on·gen. Indiba ia me·asako na·a ra·ode, nang·ni life khotom. Khotomko uiamo. Bon·gen. Duk ong·aha bia. Mitam me·chikrangde duk ong·a, nang·ni boyfriend-ko watbo inode bilongen duk ong·a. Mitam me·asarangba bilongen duk ong·a, nang·ni ia girlfriend-ko watbo inode bilongen duk ong·a. Beben ia me·chikba duk ong·e re·anga. Kuside ong·jokchim, Gisik Rongtalgipa dongkuenga inenba. Gisik Rongtalgipani gift dongkuenga inenba kuside ong·jokchim. Indiba duk ong·e re·anga. Duk baksa, kusi baksa dake re·angjok. Indiba Isolko mitela. September jani katta, February jao angna phone ka·a. "Brother Gibson, good news," ina. Anga, "Mai news, good news, mai ong·jok?" "Brother Gibson, I'm going to get married. Angni bia ong·genok." Angba sing·aijok, "Sawa baksa? With whom?" Bia ina, "Oh, Brother Gibson, ua mandeko anga watjok, angni boyfriend-ko watjok. Aro anga noko re·bao, angna saksa missionary re·bajok. Aro ia missionary angko propose ka·a. Ia missionary bilongen handsome missionary. Sakgipok changroa, bilongen nama, aro bilongen man·e cha·a. School-ba donga, gariba donga." Ba. Nama. Nibo nang·ni ua me·asako wat, anga aganode aganjok, aganna sikjokchim, anga aganjajok. Ua me·asako watjok, uni gimin Gitel patiaha. Anga, "Congratulations, sister." Bia agana, "Na·a Manipur re·baode," Manipurnichim ne. "Na·a Manipur re·baode, angni biao ka·sapae re·bapabo." Anga ina, "O, mai tarik?" Anga, "O, ua somoi re·angde re·anggen Manipur, indiba kema ka·bo, nang·ni biachide anga re·angjawa, angni mother-in-law aro angni sisters-in-law-rang baksa dongna nanggen. Ya, uni gimin nang·ni biachide anga re·angjawa, kema ka·bo, indiba nang·na da·o Isolo bi·atna." Aro Isolo bi·mitingo Isolni Gisik aganaha. Aro ia nonona aganataha. Nono, indakgipa bia maming saloba nang·ni town-o ong·kuja. Gimikna bate nang·ko nitoprete nang·ko sajaigen, nang·ko nitoatgen. Aro indakgipa khorcha darang biaoba ong·kuja, nang·ni biao ong·gen. Aro nang·ni bian ua ge·sa mo indakgipa manderang nigipa, aia ua bian memorable, bilongen gisik ra·nagipa ge·sa bia ong·nasienga. Aro Isol nang·na patigen. "Thank you, brother." Isolo bi·aha. "Thank you, brother," ine donaha. Isolko mitela. Bilsi sakgni ja·mano WhatsApp display picture-o chona bakgitchakni picture donga. Baby saksa. Angba nike, oh, kobor ra·aha. "Sister, ia picture-ara sawani?" Bia ina, "Oh, brother, I'm so sorry. Nang·na agana gualjok. Ian chingni skanggipa depante." Praise the Lord. Skanggipa depante. Aro iako chinga Isolna on·kangenga. Aiao. Nibo indake Isol patiaha. Uni ortode mai, nang·o changsa mangmang Gisik Rongtalgipa re·baode, ua nang·ko watjawa. He will never, never leave you. Nang·ko duk on·naba gnang, nang·ko gimitatnaba gnang. Indiba mingsa mangmangko simsakaibo, nang·ko champenge agannabe. Aro anga uia, iano donggipa darangba, iako Isolni Gisik angna on·enga, uiatenga. Iano re·bagipa darangba, ia gualanikode dakkuja aro dakjawa. Ne, na·simangno ia gualani maming saloba dakna gita skani re·bajawa. Maina chong·motgipa Gisik Rongtalgipa nang·o dongode, na·a gipinrangkoba na·a mande ra·gen. Je ma·mal, je mondolini, je mandeba ong·china, jeo Isolni Gisik Rongtalgipa beben kam ka·enga aro nang·ni discernment tikna ring·na man·enga. Indidena uigen, ua Gisik Rongtalgipani kamko namaming dakeba changtenge aganjawa, aro kal·srapba kal·srapjawa. Uni gimin hai ia attamo an·ching Gitelona re·bana. Aro Gitelna, Gitel angna ia biko on·bo. Gisik Rongtalgipako maidakode anga maming saloba kimitatjawa. Gitel, haida saode kimitatgiparang iano re·baenga. Gitel, ango da·alo ia wa·alko ching·atbo. Aro jerangan wa·alko man·a, Gitel ia wa·alko anga pangnan ching·ate dongna gita anga dakchakbo. Maidake ching·ate donggen, Isolo bi·achi, basakode okumu chakachi, Bible poraiachi, study ka·achi. Ia minggnisan an·chingni chol, Isolo bi·achi aro Bible poraiachi. Uno an·chingna ramarang ong·gen, an·ching Isolni gisikko maming dakeba an·ching kimitatna man·jawa. Unosa ching·e donggen, aro bang·a janggirang jokgen. Nang·ni gimin bang·a songrang sengenga. Nang·ni gimin bang·a janggirang sengenga. Da·alo ua janggirang gimagen, nang·ni ua wa·alko na·a kimitatode, na·a gisikko na·a jajrengatode, duk on·ode, ua janggirang gimagen. Uni gimin hai, da·alo an·tangko an·ching Gitelna on·kangna. An·ching an·tangko consecrate ka·na. Oe, na·a doctor ong·naba gnang, na·a haida lecturer ong·naba gnang, jeba nang·ni vocation. Indiba bebe ra·gipa gimikan, we have to be filled with the Holy Spirit. An·chingde Gisik Rongtalgipachi gapgiparang ong·na. Amen. An·chingni nokdangrang Gisik Rongtalgipachi gapgipa ong·na. An·chingni ripeng circle-rango gimikan Gisik Rongtalgipachi gapgipa ong·na. Nang·ni gario Gisik Rongtalgipa dongchina, na·a dongani gimin. Nang·ni scooter-o, nang·ni bike-o Gisik Rongtalgipa re·chakchina. Nang·ni bara nokrango Gisik Rongtalgipa dongchina. Saobarang uno bara ra·engon Jisuko man·aigen. Praise the Lord. Na·a Gisik Rongtalgipa gape na·a je ba·rarangko gangen, ia ba·rarango anointing donggen. Ia ba·rarangko na·a so·e na·a galnabe, saobana on·atbo, Isolo bi·achi. Jensalo ua mande, saoba kangal mande, nang·ni cholako gangen, nang·ni dakmandako gangen, nang·ni frock-ko gangen, ua mande Jisuna ka·sa re·bagen, Jisuko man·gen. Do something. Nang·o mamingba kimani dongjawane. Jisu jensalo gimikna alaha, ga·akgipa ruti, pita, ga·akgipa mo, na·tokrangkoba kolamaha. Jisu gimikkon kolamgen. Nang·ni, na·a inditan gamchata, nang·ni bosturang inditan gamchata, nang·ni kattarang, nang·ni kamrang inditan gamchata. Nang·ni every post in the Facebook, every post in the Instagram. Jensalo na·a Spirit filled ong·e na·a ka·enga, ua gimikan gamchatgen. Isolko mitela. Angaba skangde jakkaljachim, Facebook ong·china, YouTube ong·china. Indiba jensalo jakkalna a·bachengaha, bang·a manderang patianiko aganaha. Ge·sa biapode Hindu headmaster, nokgimik bisimada Christian ong·aha, re·baenba angko aganenga, "Sir, nang·ni ia video-ko nien chingade Christian ong·aijok," ine agana. Darangba chingna Jisuni kattako aganja, darangba chingna gospel share ka·ja, changsa maidake chingni video re·bajok. Golma Baptist Church-ni ge·sa video dongamo. Bororangni jatchio Isol Gisik Rongtalgipa kam ka·gipa. Uko nikon bisini ka·tongrang dingtangaijok. Hindu songjinma jatchio ia nokdang ge·sa uamang giljako ame ame ge·sa A·chik mondolina re·bae, uno uamang Jisuko ra·chake nokgimikan napole. Jensalo program ong·ata, bisimang agana, ia sir re·baode, bini cha·ani khorchakode chinga on·gen. Beben bebe je noko donaha, gimik cha·ani khorchakode, ia headmaster aro bini family on·aha. Aro ua program-ona bisimangni songsulrangko rimbae, program-ona rimbaha. Nibo. Maiko aganenga, mamingba gimani ong·jawa. Everything is worth. Na·a Spirit filled ong·ode, Gisik Rongtalgipachi gapgipa ong·ode, nang·ni gimikan worth ong·gen. Isol patigen. Nang·ni mobile-rangko galatnabe, on·titi gitcham ong·ode, saobana on·atbo, ong·jaode palatbo. Jean man·gen nang·ni mobile-ko, Isolni gisik uko dangtapgen. Amen. Nang·ni ba·ra chola ong·china, nang·ni jutarang ong·china, den galnabe, name tarie. Everything is precious because it is gifted by the Lord. An·ching pilakan chadengna.